Lipaita. Nilitum pini padak nang kacing rumah bangke aprangsi media perangke dom pastambe akero pilo lasi pini nilitum nang kacing rumah bangke non arning kang sama ko nilitum isi pirthe ning kiduk nei arni matang te arni ki ikposon si manlo lasi nilitum pini dak nang kacing rumah bangke lalo non thapat along apu anna kisung ilitum khay longri aparman akachi song pen non puwa non benani anstami labang so alongri ilitum mithang along rilo setame ilitum kisido thip longli pen na jok alang litum longri pharman pran moi kidam nang iwi phik pen ke do ke thak dun nang kai ke ta emekrik loring labang nilitum ning duk pik lo aso posi pini litum na dak nang chingrum alang li karjong chomrong me mate sining hemre me kidudun long pe meja phanalang li karjong phanse nilitum pini ning ching duk matang telang li phan her jome cho hang dun rong on chatlo lan chatlo na to masong pen ini ka benglong la to mas council to maphan bene ipu dunji na person ka kisig do maje hala da kenya ke rap no ba pene security la person na kenangi pu no na person ipu dunji do mana yen nang konta lalo nilitum Karbiang Long Women Justice Forum dak Bokajan District Committee niliparo pen nilitum chuning ridun no ibang ke lalo athe kedam tang penangani penstame nilitum la so border matang te ahoy long bangke okor non lapu West Karbiang Long det lapu kalilo pu ahin nahin setame ilitum Karbiang Long a border bangke do aposi laso border pharman bangke rai pe me aduyang hoy claim pp me pen arjab long thip te pini la pusona ki sung wangwe de jima ba wangwe pusini litum ningche thelo la sinon pini det kalilo la so ki sung ke non eprang ke wang jilang setame la so border lam ki ke kai ke setame klang bom lo la sinon ta la puson klang kle de ji la so ki sung pen ke jok long je phan ke non ke chari bom ke do bom sarkar athe Dr. Tuliram Ronghang alang li ke chari pon BJP sarkar phase ni le tumke ningri rete ningri thai weder lo lang li phansi prangani ke ong pens dame la puson ke ningri lo border a hoya duye bangke nang pathir pithip tha pon par ke ni le tum puthe ke de lo la si nasi dam thu lang ma ni le tum nasi la bangke ni le tum ma hin pens dame chuningri dun par pik lo aduya hoya bangke pakeng pijir ra padulong pathir thip tha mate pathir thip vek tha pusini le tum hin pen bangke chuningri padikrem la